κάσπασε και βάλε πάλι ο λίλεση. Για γιούμαρσα τη συνέντε ούτε πόηση, και συλλήλει άρμαστε για νεκρία μέλε νόπτη. Για που είπε η σάσα λάστου, του λιλίλετε σε σούρ, για να κουδέ σου του ήτσιγνά, νόπι μίντ, νόπι μίντ, για να εντεμάκου σε τέτοι ζεύκου. Γιώβαστο σε σλαχένε πόηση, έτσι με σε λιλίλετε. Και εγώ μας ερώτας τα κάτσε τα μόρτα, κουλί πλήκτες λένε του τεούσες. Τι ψήτη, τι είναι σαν μέτρη, εσύ είσαι να κοκάλεις και βυσάτε με, χλούμε έλειπε πέτρη, ξέρει. Μην σε τον αγγλί πλήκτες, κουτατή που λέγεις. Για άλλο πίσω, λέντας τα έτασε, για άλλε και λίλε να λάσκοτες, κουσταματίβα τα είχε σε πάει στα λάγια λεάς. Λάσε, να μην τα ξεκίνει, πλήκτες τα λεπώες, λίλες οι γνώστες. Φιλιά, βάσκας λίπλικας. Ούκο! Ούκο! Yhel hommikul ei tõusnud vanaisa voodist. Minia hakkas juba muret tunduma. Mis sul viga? Ei kedagi. Miks sa siis üles ei tõuse? Hakkan surema. Kuidas sa siis sureb, kui sul midagi viga ei ole? Eks näeb. Aga kes su vitsad siis korvi paneb, mis sa eile metsas tõid? Vitsad? Vitsad pange mulle kirst. Igas ometi hauas mõtle korv edasi punuda. Ei tea, mis seal parematki teha. Eks siis sul kui lõpuks ka? Puhkus marjaks ära. Vanaisa, kas sa hakkad tõesti surema? Ema ütles või? Ema ütles isale. Ma kuulsin ja tulin vaatama. Kuidas ma suren või? Mis? Jah, vanaisa. Kas siis sina surma ei karda? Mis mina temast kardan? Ega ta minu kallale tule. (Sus)
ole nii kindel, et ei tule. Vahel tuleb ka sinusuguse kallale. Tuleb ja koputab uksel. Kop, kop, kop. Ja küsib. Kas siin elab see ja see ema silmatera? Ves! Kas sina olid ka siis oma ema silmatera? Ves nüüd minu ema silmaterast veel, kui mul endalgi pole enam silmi peas. Aga kuidas sa näed siis metsas käia ja vitsu korjata, kui sul pole isegi silmi peas? Oh, mul on ju kepp. On siis keppilt silmad. Aga kuidas siis muidu? Keppil on silmad ja kõrvad. Kui sa ära sured, siis jäta oma kepp minule. Sul ju endal alles silmad ja kõrvad. Aga kui sa vanaks ja jään pimedaks nagu sinagi, vanaisa! Tahad ehk süüa, vanaisa! Toit peletab surma mõtted. Vesta neist veel pelet. Algas jooksmine, püsimata taga ajamine, samm siia, teine sinna, hüppe paremale, teine pahemale poole, üle mätaste ja väikeste põsaste, ikka põiklejale liblikale järele, ei väsinud põgeneja ega jätnud taga ajaja. Viimaks tõusis liblikas kõrgele ja lendas üle metsa. Lehvitas tuule õhk talle joovastavad lõhna ninasse ja meelde, tulid ununenud lilled, mis noppijad tootasid. Lõhnast heldinuna, ärritatuna pöördus pois ja oli valmis lähima õie poole kummarduma. Aga jahmatades jäi ta paigale ning ta polgelt kustus leegitsev jume. Liblikat püüdes oli ta kõik lilled ära tallanud. Kõik lilled ära tallanud. Mõtled ikka surema hakata. Aga mis siis veel? Nagu nii olen 10 viimast aastat
kepimeesi kepivaral kohmitsenud. Kust siis sul nüüd nii äkki need surma mõtted? Tihasest, Vilja, tihasest. Kuidas siis tihasest? Tihane pole ju surma lind. Mis see asi kui kirikuhakk või kägu? Minu surmalind on tihane. Kus sa temaga siis kokku said? Eile metsas tuli mu kaabulotile nokkima. Kus sa tead, et see oli tihane? Häälest, mis muud? Toksid nokaga ja kaari. Ja see tähendab surma. Aga mida siis veel? Ega ma pean ometi ootama, kuni linnud tulevad mu pimedaid silmi nokkima. Kus sa siis olid, kui tihane tuli? Puhkasin jalga. Kännu otsas. Siis ehk tihane ei teadnud, et oled sina pidas kännuks. Muidugi pidas kännuks. Mädanenud kännuks. Ja seda ma ei olegi. Tihane oma nokkaga tuletas meelde. Tihane see Jumala linnud. Mina ise olin selle juba ära unustanud. Enam ma ei unusta. Inimeste jutte ei pane see juba ammu millekski. Mis sa siis sellest linnukesest? Nii tõsiselt võtad. Ega linnuke on juttu. Tema muidu. Tema on nokaga. Tokk, tokk, tokk. Nagu tahaks naelu laua sisse. Ega kõik naelad. Ole kirstu naelad. Pole minu tarvis enam teisi naelu, Minijak. Suled rõõmuga, vana isa, kui ehk surm tuleb. Aga mis siis veel? Kahju ei ole lahkuda. Nii et on kahju. Nagu oleks. Milles sul õieti kahju on? Elu on nii ilus. Tõest ikka või? Päevalt aina ilusamaks. Aga su silmad ju ei seleta seda ilu enam. See ongi see. Kõige ilusa.
ütled, et hakkad surema, aga heidad oma pimedus üle nalja. Miks nalja? Silma valgus on mind minu elu ajal kõige rohkem taga kiusanud. Aina jooksin, aina tõttasin, et seda või teist näha. Mul polnud ju elu ilmaski rahu, ei ööle ka päeval aega. Aina oli nagu tuules, aga nüüd lähen ja katsun keppiga. Nüüd astun ja kuulata. Ja nõnda on elu ilus. Ilus ja rahulik. Veel pisut. Ja siis ei taha ega imustama enam midagi. Ega sul siis piibust veel himu otsas ole. See on ju sul endiselt hambus. Hambus teadagi. Nagu kepp käes. Ühega katsud teel. Teist nuusud. Aga popsida tahan ma päevpäevalt aina vähe. Sa mõtle ometi seda õndsust ja rahu, kui sa vajad eluks veel ainult kõverad keppi ja tühja piipu. Aga ei tea, miks see Jumal peaks olema seda nõnda seal, et kui ükskord sinna maal oled saanud, et võiks õnnelikult elada, siis tuleb surm. Oled suure vaevaga sinna maale saanud, et eluhammas ei hakka enam sinu peale, siis tuleb ära minna. Võib-olla ei tule veel. No, tuleb. Vanaisa mõtted rändavad aega, kui nad koos naisega veel noored olid. No,
Eks sa viska nüüd end natuke lõununele. Ma kõhutan selle ajaga vikatid. Sul oli alles uni. Sa ei saanud vist silmi kinni lastagi. Ma magasin kohe päris pika uinaku. Nägin uunki. Heit, ae, ma lähen nüüd õngitsema. Kas sa jääd siia üksi niitma või lähed koju toimetama? Mine aga mine peale, mine vaata ehksad leivakõrvast. Ei ma lähe ühtegi niipea koju, ma niidan ikka veel ja veel, peas ma need toimetused ära teen. Kui kumbe rahvas kuldse jalgur pistus maha sööma, siis paane muide murumal läks kande lugu lööma. Läks aga metsa. Mul on ikka hea õnn! Ohoo! Peretes! Ega see mul üksi ole. Mul ikka väikeseid ka. Miau! Kõtt! On temal rojul ka nina juba siin. Kõtt! Miau! Ma tõi tal paar unna meel. Näe! Saari kala näe! Et saaks õhtul värsket. Ei, no jah. Aga enne tahab lehm lüpsa. On temal rojul ka nina.
Kas jätad oma kepi minule, kui hakkad surema? Kepp. Kepp tahab minuga kirstu. Nii et sa minule seda ei anna. Müüda mulle vanaisa, ma ostan ta sult ära. Mul on raha küll. Kui palju sul on raha? Täpselt ei tea, aga üle 3 krooni. Ja sa annaksid kõik selle raha mulle, kui saad keppi. Kõik. Tead, Uku, niisugest keppi nagu minul raha eest ei müüda. Mis eest siis? Niisuguse keppi peab ise tegema või pika eluga välja teenima. Müü siis mulle oma piip. Piip? Surm ei leia ju mind üles, kui ma piipu sulle müü. Mis see poiss siin piilub? Kaupleb päranduse pärast. Mis päranduse? No, mul on ju kepp ja piip. Sai ta siis kaubale? Ei veel. See tuumul seltsilist siin elus veel on. Ei saa veel sureva naisa. Miks nii? Sa muretsed alles elu seltsiliste pärast. Kepp ja piip sobivad ka surmas seltsilisteks. Vanaisa mõtted kanduvad päeva, kui tema armas naine siit ilmast lahkus. Vanamees! Sa löö õige puusärk kokku. Et ma näeks, misuke ta saab. Lauad on juba valmis vaadanud. Noh, mis seal enam? Mõtlesin, et kes teab, mis mõtle, kui... Mis seal enam mõelda? Kõik on juba ammu mõeldud. Mõtled viimaks, et ootan su surma. Peadki ootama, nagu ma isegi.
Ei saa, vanamuur. Pead saama, sest pead. Mis sa seal nii palju hööveldad? Teen lauad siledaks. Tee ainult väljaspoolt, et teistel oleks ilusam vaadata. Teen ka seespoolt. Et sul oleks parem magada. Kui paned mu sinna, siis uni niigi hea. Vana mees! Mis on? Tule lähemale! Kas mäletad, kui me öösel metsas kokku saime? Vahel nagu mäletan. Mis oke maa seal oli? Samblane. Ilus, roheline samman. Sellis samman sooviks maa. Kui viid mu siit. Eks võiks ju. Jah, vana mees. Seda võiks, et sa. Siis pole laudade hööldamises. Sees poolt lugugi. Ei, ei. Hööldan lauad ja toon sammalt. Nii, et oleks. Too sammal, vana mees, palju pehmed, rohelis sammal. Ei, nüüd hakkad sa tõesti surema. Miks nii, vana mees? Muidu sai räägiks nõnda. Ei, vana mees. Vaid kui kuusin oma puusärgi laudade hööveldamist, sain ma aru, kui õnnelikult me koos oleme elanud. Õnnelikult? Ja. Sikka puudub tuubakas, siis soovel. Uku, oled sa sina seal? Jah, vanaisa. On sul pilepill ühes? Jah. Mängi seda piibu lugu. Vanaisa peab puhkama.
Mine nüüd karjakoprisse, isal on abi vaja. Õnnelikult. Ja. Mine nüüd Uku. Mis on? Vanaisa ütles, et kepp ja piib lähevad temaga hauda kaasa. Palun räägi sina temaga. Äkki siis. Oh, siin küll nendega. Ei vanaisa nii pea sure, kui ta nii väga oma piibust ja kepist kinni hoiab. Vanaisa ütleb, et surm ei leia teda üles, kui tal pole keppi ja piipu. See on ju ainult nali. Surijad ei heida nalja. Mine nüüd isa juurde. Näed sa mu tihast? On see siis sinu oma seal aknal? Aga kelle siis veel? Kõhu alt ilus roheline. Ega sinu silm ometi sealt maalt seleta, et on roheline. Seletab. Täna seletab. Nägin sedagi, et jumala linnukene lendas korraks ära, aga tuli tagasi. Vaatab, kas on veel vaja toksida või aitab. Mis tõesti surema? Ütleme, et näeb tihast aknal. Kuule, Rekka, ainult kui see nokkaga ruudul toksi. Ei, ei! Nägi sedagi, kui tihane aknalt ära lendas ja varsti tagasi tuli. Too sammar, vana mees. Minu ema ütles ikka, et enne surma saavad pimedal nägijaks ja kurdid kuuljaks. Võib-olla temagi. Jah! Võib olla, et... Palju pehmet rohelist sammal. Ema, isa, ema, vanaisa on surnud. Ära aja tühja, ma just praegu. Ta silmad on nagu surnud lamba silmad. Poist, pea oma suu. Nõnda ei tohi vanaisast rääkida. Mis saab vanaisa keppi ja piibuga? Nii, paneme talle ilusti kirstu kaasa.
kui saaks kepigi endale. Mis sul sellest vanaisa kepist? Noh, siis piibu. Kallis laps, mis sa selle piibuga teed? Ega vanaisagi temaga enam midagi ei tee, kui ta on surnud. Surnud vajavad nii mõndagi, mida elavatel pole tarvis. Kui vanaisa tahtis keppi ja piipu kirstu kaasa, siis peavad need ka sinna minema. Tullu oma piibuga. No tule siis katsu ise oma käega, kui sa muidu rahu ei saa. Kõrvale, kus teda keegi ei näinud ega kuulnud ning nuttis kibedasti, nagu oleks temal vanaisast kõige rohkem kahju. Aga kui keegi oleks teadnud temalt küsida, mis pärast? Mis pärast õieti nii väga nutab, siis oleks ta vaevalt võinud öelda, oli see tõesti piibu, keppi või sellepärast, et surnud vanaisal on, oli. Peale oma keppi ja piibu veel imetihane, kes tõi surmasõnumi, temal aga, kes ta alles elab, pole ei piibu, keppi, tihast ega muudime. Surnud vanaisal on, millega minna hauda. Temal, Ukul, pole midagi, millega elada. Sest see, mis tal on, see ei huvita ega rõõmusta teda praegu. Selle kõige annaks ta kas või selle vanaisa tihase eest, kes tuksis metsas. Tema kaaburati ja pärast aknal. Okay.